والجبال فسكنهم مصادمه، ماذا رأى منهم في كل مصطدم. Hum, dhinèng tentara Muslim, pasukan Islam, al-jibalu, panèka padâ bi' ghunong. Ai fil quwwah, è dhâlem kakowadhân bân rajâ. Fasal, atanya sampèyan, anhum, dhâri abtal, abtal itu tentara Muslim. Musadimahum, dhâ' ka mosona abtal. Madza ra'a minhum, dhâ' ka ponapa nèngalè moso minhu dhâri abtal fi kulli mustadamin, è dhâlem sabbhân-sabbhân tempat paperrangan. Fi kulli mustadamin, è dhâlem sabbhân-sabbhân tempat paperrangan. Wasal Hunainan, wasal Badran, wasal Uhuda, kusur hafin lahum ata minal wafa. Atanya sampèyan Hunainan dhâ' perrang Hunain. Artèna dhâ' ka orèng sè nyaksè'è perrang Hunain. Wasal bân atanya sampèyan Badran dhâ' perrang Badar. Wasal bân atanya sampèyan Uhudan dhâ' perrang Uhud. Husul hatfin, dhinèng bânnya'-bânnya' bârnana karosakan lahum è ka'dinto manossa. Adha, panèka lebbi bâlâi. Ponapa husul hatfin minal wakhami ètèmbhâng dhâri panyakèt taon. Minal wakhami ètèmbhâng dhâri panyakèt taon. Bân nèka nyarèta'aghi tentang kadhi napa hebatnya tentara Islam sè èpimpin ajunan Rasul. Pasukan Muslim laksana ghunong. Tanya'aghi dhibi' dhâ' ka moso-moso neng lapangan. Madza ra'a minhum fi kulli mustadamin, apa yang dia lihat ketika terjadi peperangan? Napa kehebatan pasukan-pasukan Muslim? Wasal Hunainan, wasal Badran, wasal Uhudan. Lihat, tanyakan ketika terjadi perang Hunain, terjadi perang Badar, terjadi perang Uhud. Husul hatfin lahum adha minal wakham. Karosakan akibat perang lebbi hebat ètèmbhâng bândhâna panyakèt taon. Patèna orèng è dhâlem perang. Kanjeng Nabi adhâ'aghi perang bânnya' èkor-èkoran. Padahal bâdâ è Madinah Rasulullah coma sekitar 13 taon, ta'? Coma 13, 27 èbâgi 13. Sataon malè gitu. Apa-apa. Coma bâdâ sè rabu Kanjeng Nabi, bâdâ sè rabu tentara. Rabu Kanjeng Nabi bâdâ sè noro' perang, bâdâ sè noro' perang. Perang gigih Kanjeng Nabi langsung gigih perang Uhud. Lah, perang tello' sangat menentukan atas kemenangan Islam. Sèttong perang Hunain, nomor dua perang Badar, nomor tello' perang Hunain disebut ada karena ternyata pertama terjadi perang besar perang Badar. Perang Badar perang keajaiban. Rèng Islam coma andi' pasukan sekitar 300 orèng, 313 orèng. Sementara dhâri orèng kafir 1300. Bi' sè noro' putih sangat tidak imbang. Rèng Islam coma sekitar 300 lebih, orèng kafir 1300. Rèng Islam pasukan jârèya masih itu. Pasukan jârèya masih itu. Jadi sangat tidak imbang. Tapi itu harus dilaksanakan. Sebab sè nyalana kan rèng kafir. Kanjeng Nabi berangkat ka miyos hijrah ka Madinah. Budi. Ècor-ancor rèng kafir sè dina'aghi rèng Islam. Orèng Islam yang keburu ka Madinah, ya, orèng kafir. Akhirnya Nabi sama di keluarga. Orèng Mekah, kalau misalnya Nabi datang ada itu, Karena la ngacor-ngacor dhunnyana orèng, dhunnyana orèng Kanjeng Nabi sè bâdâ è Mekkah. Ternyata mereka tidak imbang. Memang orèng kafir 50-an. Dhâteng Kanjeng Nabi sè ngambâ' raosa. Kèng malaèkat. Ternyata setelah èambâ' neng laporan Badar, Badar nèka ngambâ' bâdâ somor nyamana orèng nyama Badar. Tamen somor mah nyamana somor Badar. Jadi sekitar 100 kilo lebih dari Madinah. Di sekitar yang habis itu sekitar sejam. Sekitar sejam, tak sampai. Nyaman jadi lebar. Nyambâ', ternyata pimpinan rèng kafir pas nyosol tentara-tentara sè bâdâ è Mekkah. Jadi dipimpin Abu Sufyan. Terjadilah perang besar. Sama sekali ta' imbang. 300 amoso 1000. Atau 313 amoso 1300. Lah, sampè' perang Badar memang ketentuan Allah, tanto menang dari Nabi. Maka ketika orang Islam terdesak, Allah Ta'ala mengirim malaikat 3000, berperang oleh 1000 malaikat. Di Quran, 3000. Tapi yang kuat ahli tafsir, setelah perang jadi, jârèya nèka ampon sampai jadi 3000 jârèya. Itu sudah itu lah, karena Allah Ta'ala, kalau punya mereka. Maka Kanjeng Nabi bangkit, jajaran mereka. Antara lain, guruna cokor, jajaran mereka. Berarti sangat hebat. Jadi, Kanjeng Nabi, dari antara mereka. Menang tetap Islam, salah satu kemenangan sè èkaolè Islam, Abu Jahal matè. Tokoh sè sangat menguatkan jahiliyah, matè neng Badar, karena neng Badar itu lain tempat kematian Abu Jahal. Ya, kalau itu tanya ke supir, ya udah, supir udah lagi, supir orang Syria, orang Sunni. Saya tanya, ini apa akidah? Ini Ternyata tentara. Cepat menimbulkan orang mati, menimbulkan orang anyar, menimbulkan Abi Jahal. Malah dari sejarah, semakin ada anak-anak sekitar umur 15 tahun. Jadi, kan ngèdhing bâdâ Abi Jahal, pangosè Kanjeng Nabi, nah, anak-anak itu pun cinta Kanjeng Nabi. Mangkèn bâdâ perang, kok sè matè Nabi Jahal. Terus itu, ya. Ternyata anak-anak kita cerita. Jadi, nah, Isra juga di orang Islam, tapi perang takut. Akhirnya anak-anak umur 14 tahun itu bukan berkisah. Bapak iya, iya, bapak waktu ini, udah tolong-tolong, anak ini mas, yuk, jauh. Kepala suku, nyama Umar, ya, Umar bin Hisham. Bâdâ masih di Kanjeng Nabi, akan ibu anak saya kasih dulu. Abu Jahal bâdâ masih di Kanjeng Nabi, bâdâ umum, mana udah mungkin. Mungkin karena semmana Abu Jahal ka Abu Lahab, maka Abu Jahal sè bâdâ masih di Kanjeng Nabi, Abu Lahab berapa? Bâdâ la karena jadi Kanjeng Nabi dari ummi, nyama Jahal, oleh Abu Jahal, J H L, ada Abu Jahal bin Wahab, ternyata Siti Aminah binti Wahab. Abu Jahal. Terros, enjâ' sè nerrossaghi matè Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Akhirnya, yang terakhir Rasulullah. Itu jadi Abu Jahal, Ustaz. Jadi, Nabi jawab, "Arèya terkenal dengan sedih." Wah, ini kemenangan luar biasa. Dan ternyata orang Badar dan Islam yang amat luar biasa. Lari ke Abu Jahal. Bâdâ orèng polè terkenal neng peperangan, kepanjangan ini Hindun. Hindun nama dia. Ini peperangan sè sangat luar biasa. Sampai sahabat sè perang Badar ini kan tentara Ahlul Badr. Ahli Badar, sampai pada sahabat Badar. "Idza salimil ummah minal afati wal mihna, wa min hammin wa min ghummah, bi ahli Badri ya Allah." Ilahi, ya Allah, ya Allah. Sallimil ummah. Salamettaghi ommat Muhammad minal afat, dâri panyakèt, wan nikmah, bân èngghi panyakèt. Wa min hammin, kabingungan, wa min ghummah, bhâdhân karaosan, li ahli badri, ya Allah, karaosan ahli badri. Bâdâ polè anyar salawat, bâdâ ibu salawat bâdâ. Bisa ngarang salawat bâdâ, Jember, Kèng Sayyid, santrè Bulu. Dhâddhi, mon tao peristiwa atau sejarah Perang Badar, atèn dhâbuna Kè Musannif, la tanya'aghi dhibi' bhâi ka Perang Badar. Nga' apa? Hebat, dah. Sahabat Kanjeng Nabi, tantarana Kanjeng Nabi. Wasal Uhudan. Badar kira 100 kilo lebih dari Madinah. Beberapa, misalnya, mungkin pada kepastian dari umrah, cuma haji tak pernah sesuatu. Itu tempat sejarah. Iya, Perang Badar ini. Sing sabareng ya, Pak, pada sepak bola. Tempat buangan sampah sabareng. Di masjid dah, Kanjeng Nabi sama mon, zaman Masjid Aris. Yang pada ta' karabat ya. Tanya'aghi polè Perang Uhud. La, Perang Uhud nèka jhung hebatân polè. Perang Badar bi' Perang Uhud, perang sè sangat menentukan atas kemenangan Islam. Perang Uhud Madinah. Dhâddhi Madinah bâdâ ghunong, kira-kira 3 kilo dari Madinah, dari masjid. Perang Uhud nèka perang yang sangat tidak imbang. Rèng Islam cuma neng 700. Perang Uhud. Orèng musyrik, tentara kafir, 3.000. Bâdâ ghunong, asalla nyamana Jabal Ahmar. Ini Jabal Uhud. Jabal Ahmar kan Jabal Duran, ghunong mo'ong. Jabal ghunong, Ahmar ghunong ghâl. Jadi ghunong mongkar atau ghunong mo'ong. Bener aku kira, ta' padâ bi' ghunong laèn. Lah, Perang Uhud, mennang dhâddhi kalan Perang Uhud. Hampir Kanjeng Nabi sèdhâ è Perang Uhud. 3.000 amoso 700. Lah, Perang Uhud bâlessan dâri Perang Badar nyata. Dhâddhi nyusun kakowadhân orèng kafir kaangghuy males dâ' ka orèng Islam ngèngghâ ka Madinah. Kanjeng Nabi coma nyèpa'aghi tentara 700. Sementara dâri moso ngombor 3.000. Abi Sufyan jhughân sè. Coma è bâkto nèka bâdâ panglima sangat hebat, Khalid bin Walid, kita maso' Islam. Orèng Islam mennang posisi, naik ka ghunong kabbhi, ya. Ya, pos pemanah. Dhâddhi, bâdâ tokang-tokang panah, pasukan, kira-kira 50 orèng. Pemanah mennang posisi, bâgi kaduwâ. Ya, pos neng dinna'. Kala mennang, jhâ' jhâlânan neng dinna'. Sampè' padâ lobâr perang. Ternyata perang èkapennang orèng Islam. Pertama, perang ghi' ta' patè lonas. Ajhâdhingngaghi arta, arta rampasan la ajhâdhi dâgât, dhuli toron arebbhu' rampasan. Ètemmo bi' Khalid bin Walid. Orèng Islam toron kala posisi. Dhâddhi, mungkin Khalid bin Walid pasukan soro naik. Ayo naik ka puncak gunung. Nah, orèng Islam pas neng bâbâ bir dari atas. Kewalahan. Dalam situasi genting, gawat, pas bâdâ dâri orèng kafir pènter. Kaangghuy matadâ' mèntel pasukan Islam, Kanjeng Nabi dikabhârraghi matè. Sapa sè bhilâ jhâ' Muhammad la tadâ'? Adâ' orèng pas down kabbhi. Jhâ' Kanjeng Nabi ta', coma bertahan sakonè'. Kanjeng Nabi ngèrèm. Ngala' posisi Kanjeng Nabi. Coma Kanjeng Nabi pas akobâ'ân, aberri' isyarat soro jhâ' asowara. Ma'lè, dâ' remma nyamana ma'lè aman. Mangkana bâkto Kanjeng Nabi aberri' isyarat, pas kataowè bi' moso. Ca'na Ka'ab bin Auf, "Adhu, Rasulullah, jhâ' rèng bâ akobâ, jhâ' ta' akobâ ta' ètemmo." Ya, dâpa' èdur-keludur, èserbu, sampè' orèng Islam bânnya' buru. Pasukan bânnya' menghindar. Karè sanga' orèng sè abhilâ Kanjeng Nabi. Dâri sahabat Muhajir duwâ', dâri sahabat Ansor pètto'. Kanjeng Nabi adhâbu, Sapa sè ngalalèngè engko', sè ajâgâ engko', engko' katempowan sowarghâ. Hadis. Ternyata jatuh. Sè abhilâ Kanjeng Nabi dhâddhi syuhada. Kanjeng Nabi sampè' pecca, Bapak Ibu. Coma Kanjeng Nabi è bâkto èpokol bi' peddhâng ta' loka. Oh, jhâ' sè loka tadâ' Rasulullah è Jabal Uhud. Karè kaduwâ. Jhungnger rèyan polè pamanna sè singa padang pasir, Sayyidina Hamzah gugur dâlem perang Uhud. Karena bâlisan dâri perang Badar, bâdâ pembunuh bayaran nyamana Wahsy. Dhâddhi bi'-binè'an sè matè, Wahsy sèngko' majâr ka sèdhâ. Kor Hamzah harus matè neng perang bâlisan perang Uhud. Ya, èbokong dâri budi. Ta' bângal ngadhep, rebbhu terros èpatè'è. Dhâddhi, èsèlèp ca' Madhurâna. Hindun nyamana sè majâr. Yang lakèn matè neng perang Badar. Ada Pak Hindun ya, dan ada pèri' ghuri' atèn. Èkakan, "Hamzah, arèya sè matè tang lakè." Yang sampè' mangkèn Sayyidina Hamzah ghi' bhuru can ta' lowang bâdân. Ramala rambuddhâ tombu. Iyâ, rambuddhâ tombu. Yang mon jelas saya tak usah masuk ke dalam, è luar pagar. Ini Sayyidina Hamzah majâdin Kanjeng Nabi. Lah, Jabal Uhud, jabal sè palèng èkasennengngè Kanjeng Nabi. Gunong sè palèng èkacintai Kanjeng Nabi. 7 bulân Kanjeng Nabi rabu ka Jabal Uhud. Perang sè sanget, alhamdulillah, ghi' bâdâ kamennangan neng Islam. Perang sakonè'. Nomor sèttong ta' imbang, posisi kala. Salalu sakonè' neng 700, moso 3.000 kan neng è bâbâ. Jhâ' saketta ajhuliyân, atoro' dhâbuna Rasul. Total mennang polè jhâ' anu. Insya Allah, secara adat, Sayyidina Hamzah ta' terbunuh neng perang Uhud. Maso' tempat wisata, mon orèng umroh, mestè bâdâ Uhud, mestè. Aten maso' dâ' ka, apa, ta' osa majâr dhibi', maso' dâ' ka bâjârân tiket. Uhud. Ya, maso'. Pas polè perang Hunain. Pasal Hunain, coba tanya'aghi perang Hunain. Lah, perang Hunain, è budina perang Uhud. Soalnya perang Hunain terjadi setelah Mekkah èkollè. Setelah Mekkah èkollè bi' Rasulullah ollè 15 arèyan. Berhala-berhala bi' Kanjeng Nabi èpakon la satèya. Mas Mekkah merdeka dari jahiliyah, mara berhala jiyâ buwâng kabbhi, bersè'èn Ka'bah jiyâ bersè'èn. Bersè'èn. Akhirnya di antara Mekkah bi' Taif nèka bâdâ, napa, perkampongan nyaman golongan Tsaqif. Nèka iyâ. Bi' golongan Hawazin. Nèka orèng Bidui, orèng Badawi, artinya orèng dhisaan. Aghâman berhala kèya. Sè mimpin ngaran Malik bin Auf. Ta' kalèro. Bhender. Malik bin Auf, tapè orèng napa? Orèng kafir. Lah, pimpinan nèka ngoca' ka ana' buwân, "Arèya Muhammad andi' kamennangan mutlak. È Mekkah la èkollè kabbhi, berhala la èbersè'èn. Ta' burung polè ghu'-lagghu' aram bâdânna arèya." Ka tèmor dâri Mekkah nè. Bâdâ sekitar 30 kiloan ngara. Ka kampong Hunain, ka Bani Tsaqif nè. Hunain nyaman gunong. Arèya iyâ bhâi nyaman. Tentara-tentara sè kodhu parabi. Tako' Muhammad bi' sarombongan nyerrang. Kèng kodhu kennèng di attas. Nyerrang ta' nyerrang, mon tentara jiyâ kèrèm bâdâ bâjâr jiyâ. Tako' sampè' è dinna' ta' kèra burung, jâ' la èkollè Mekkah, èkollè. Ternyata Kanjeng Nabi beserta pasukan maso' ghânèka. Maso' malem. Mangkana orèng-orèng moso ampon siap. Iyâ, dâpa' èbâjâr bi' bâto di attas orèng Islam. Dur-dur. Nèka kewalahan. Orèng Islam neng perang Hunain kewalahan. La-mala bânnya' orèng-orèng tentara sè ghi' buru maso' Islam, buru sampè' dâpa' ka pèngghir tasè'. Bâpa' aju kèya abâr ghi' buru maso' Islam, dâpa' katemmowan bi' perang. Alabâna Kanjeng Nabi, abânta ta' bângal Mekkah la èkollè bi' Kanjeng Nabi. Nah, dalam situasi genting, akhirnya Sayyidina Abbas rabu. Majâdin Kanjeng Nabi. Tarètanna Sayyidina Hamzah. Abâna Sayyid Abdullah bin Abbas, sè kobhurrâ bâdâ è Taif, Abdullah bin Abbas. Sè arawiyaghi hadis, An Ibni Abbasin radhiyallahu an. Nah, teppa' Sayyid Abbas. Sè noronnaghi, sè abangon kerajaan, mendirikan kerajaan Abbasiyah, sè kadhi ghellâ' ghu-lagghu. Nah, Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas keluar, Sayyidina Ali muncul polè. Nèka sè saè tadâ' polè. Jhâ' sampè' perang digagalkan, konè'è kabbhi orèng. Akhèrra èparapi polè orèng Islam. Bahkan Kanjeng Nabi adu'a ngala' bâlikèr, wah bâlikèr, wah aghujeng maca tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Teppa'na tasbih rammè è astana Rasul langsung sapaddhâghi. Dâ' moso pas buta kabbhi. Kemenangan di pihak orèng Islam, buh, ta' gung-tanggung. Ollè onta sekian ribu, ollè embi' mon ta' kalèro, 40.000 embi'. Rampasan, ontana ta' sampè' 40.000. Pas ollè keppingan emmas sekian, kepping emmas, pas tawanna 3.000 lebbi. Gemilang kemenangan perang Hunain. Kalabân ghâghâ'ân nyaris-nyaris kala. Makè bânnya'an dâ' Islam, Islam ta' panjaya lagi kala, kala ka rèng Widui. Wah, mon aperrang ta' tangghung rèng Widui. La mala posisi mennang la karbi katowan bi' Malik. Sènga' ghâ-jâghâ, ta' kèra burung Muhammad sè ta' ngongghâ'âna dâ'enna', mestè ngongghâ'in. Mekka takluk kabbhi satèya. Arè padâ obâr kabbhi, dhâddhi mayu siap-siap kennengngan di attas. Nah, pasukan Islam padâ bâ'-kalèmbâ' dâ'enna' la jhâ' nya-tanya'aghi pambherri'. Nah, itu ghâludhur, kala posisi rèng Islam. Alhamdulillah, bâdâ Sayyidina Abbas jhughân singa padang pasir, tarètanna Sayyidina Hamzah, tarètanna Sayyidina Abdullah, artèna masih di teppa', pas Sayyidina Ali, bângal pènter ngator strategi. Ta' osa buru, papolong torè sadhâjâ, pas aperrang polè. Mennang. La ghubâr Kanjeng Nabi dâri paperrangan Hunain, ambu neng tengnga parjhâlânan, paya, bân kèbuna bânnya' sahabat, jhâ' la mennang. Embi' aèbuwân, onta aèbuwân, pèssè. Kanjeng Nabi la bâ' dinna' ambu ghâllu, marè bi' engko' èdu'uma. La èdu'um dhunnya nèka. Kanjeng Nabi, pas Kanjeng Nabi abangon masjid. Tempat èpadu'umanna, ngènep 14 malem Kanjeng Nabi sampè' aghâbây somor. La masjid sè èbâdhi Kanjeng Nabi, engko' iyâ mon molè kabbhi sarombongan, pabâ rèng binè' towa. Arè pa-sapaèn masjid, yâ? Nyaman rèng binè' kè nyaman Ji'rana. Dhâddhi mon rèng haji mestè entar ka masjid Ji'rana. Sè Ji'rana nèka rèng binè' sè pasarèn nyapoèn masjid. Kèra-kèra 17 kilo ngara dâri Mekkah. Ghi. Ghulâ biyasa umroh. Ngala', saorèng mon umroh, terro ngomrohaghi bângatowan, entar ka nèka ngala' miqat. Nèka bâdâ somor, lambâ' somor Kanjeng Nabi, mon nyello' ènom sakalèan langsung bârâs. Mangkèn bâdâ, tapè aèng robân aèng pasangan, bânnè aslina. Matanya kalau mokka' kran. Nèka sè èparcajâ'aghi peristiwa Perang Hunain. Dhâddhi, ya' madhurân fasal anhum wa sadimahum, sal Hunainan, sal Badran, tanya'aghi urusan Uhud, sejarah èsoro baca. Bagaimana kehebatan Muslim, Bapak. Sè cè' ngerrina tello' perrang nè. Kanjeng Nabi rabu dhibi' è paperrangan. Sè cè' ngennessè perrang Uhud. Lambâ' ghi' dâ'-ngadâ' bisa naè' ka Jabal Uhud, nèko tempat Rasulullah sè loka. Kèng dhi-modhi ta' èbâghi. Terro cokop ajhelling dâri bâbâ. Mon taon 97 ghi' ollè, kellar bettessa sè ongghâ. Teppa' Rasulullah sè ngètek bân sè èghârudhu, sè tadâ' orèng polè. Sè ajâgâ Kanjeng Nabi kasanga matè, ngara mon ta' kalèro kalè kaduwâ. Kanjeng Nabi loka berdarah-darah. Kèng ta' loka Kanjeng Nabi bâkto èpeddhâng. Wo, loka tadâ', ya. Nèka peristiwa Uhud. Ponapa parlona? Èngghi syahadat nè. Kaangghuy ngislamaghi bâ'-abâ'na. Dâ' peristiwa tello' paperrangan dâri 27 paperrangan, panèka patèna orèng lebbi hebat, lebbi bânnya', lebbi ngerri tèmbhâng bi' panyakèt taon, jilbab bârâ', jilbab tèmor. Iyâ, padâ ta' maso' akal. Hunain, Kanjeng Nabi sarombongan ampon kritis. Perang Uhud, kritis. Perang Badar, jhungsara'an. Tapè kemenangan pagghun bâdâ pihak Islam. Sè pas Islam jaya sampè' mangkèn, èngghi Tiga peperangan nèka, terutama Badar. Artèna, jhâ' sakè'è Badar nèka orèng Islam terbantai, nomer Islam ta' muncul polè. Ada. Kemenangan Badar, kemenangan Uhud, kemenangan Hunain sangat menentukan dâ' kejayaan Islam. Sampai Islam aja, sampai mangkèn. المستير البيض حمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من اللمام. المستير البيض, المستير البيض, dhinèng pasukan panèka padâ madâteng peddhâng sè potè. Padâ madâteng peddhâng sè potè حمرا dâ' ka mèra. بعدما وردت, samarè dâteng ponapa peddhâng من العدا dâri moso. كل مسود dâ' sabbhân-sabbhân bhârâng sè celleng من اللمام dâri bânnya'-bânnya' cèthak. من اللمام dâri bânnya'-bânnya' cèthak. Limam cèthak sè celleng. Peddhâng sahabat potè. È dâlem lapangan tidak pernah peddhâng sahabat molè kalabân kabâdâ'ân potè. Tapè peddhâng sahabat sè potè molè mèra, samponna marè ka cèthak sè celleng. Artèna, setiap peddhâng sahabat bergerak pastè marè cèthak. المستير البيض حمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من اللمام. Peddhâng potèna sahabat molè kalabân bârna mèra, samarèna marè cèthak celleng moso. Artèna tadâ' peddhâng è dâlem paperrangan molè potè, kecuali bilâ perrang gagal. Kan bânnya' perrang. Nèng ikhlas terangaghi Nurul Yakin dâ' pandâ', tidak terjadi ponapa karosakan. Sè perrang kadhâng marè diplomasi. Sè perrang dhâddhi 27 kalè. والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم. والكاتبين bân sè padâ nolès pasèra tentara. بسمر الخط kalabân tombhâk kaju khat. ما تركت ta' tinggal أقلامهم, ponapa kallamma, bânnya'-bânnya' kallamma tentara حرف جسم dâ' ka horop jisim, غير منعجم, halè ta' ènaktoè ponapa حرف جسم. Bân sè padâ nolès kabbhi pasèra tentara, بسمر الخط kalabân tombhâk kaju khat, ما تركت ta' tinggal أقلامهم, ponapa bânnya'-bânnya' kallamma tentara حرف جسم dâ' ka horop jisim, غير منعجم, halè ta' kanakto atabâ ta' ènaktoè ponapa حرف جسم. Sahabat neng è lapangan sangat rajin è dâlem memainkan peddhângnga kaangghuy matè'è moso. Laksana ghâmbhârna para tentara padâ bi' orèng ibarat orèng nolès. Negghu' kallam, kallamma ghellâ' dâri tombhâk. Sè ètolès napa? حرف جسم, bhâdhânna orèng. Tidak satu jisim pun yang tidak mendapatkan titik dari mata pedang para sahabat. Artèna bhâdhânna ibarat lubang jhâ' mongghuwâ. Tombhâghâ ibarat tolèsan, nakto ibarat loka. Mon kadhung peddhângnga ka'iyâ ghuli, padâ bi' rèng nolès, tidak satu jisim atau bhâdhân jisim sè salamet dâri titik. Adâ' sè ta' nakto'na kabbhi, bânnè nakto'è cèthagghâ, bânnè nakto'è tabun. Sampè' mayyit ajhâlâmprân èperrè kallamma tentara-tentara Islam. Ghu-jâghun matè kabbhi adâ' karè. Sè akhèrra rè-karè bânnya' maso' Islam. سقي السلاح لهم سمة تميزهم، والورد يمتاز بالسمة من السلم. ساقي السلاح, halè aghângsè dâ' ka peddhâng atau dâ' sanjhâtana. Abtal ghellâ' tentara Islam ساقي السلاح sè padâ aghângsè sanjhâta. لهم, panèka tettep èkaandi' abtal سمة dhinèng tandhâ. تميزهم sè abhidhâ'aghi tandhâ hum, dâ' ka abtal tentara. Wal wardu, dhinèng kembhâng mawar, yamtazu, panèka abhidhâi mawar, bissima, kalabân tatengngerra, minas salami, abhidhâi dâri kaju salam. Wal wardu, dhinèng mawar, yamtazu, panèka abhidhâi mawar, bissima, kalabân ngangghuy tatenger, minas salami, dâri kaju salam. Sè èkalako sahabat bân arè mengasah pedang. Kabanggaanna sahabat, kabanggaanna tentara. La'-mala' bâdâ sè ngangghuy apa? Dâri bahan-bahan pèra', bâddhân peddhâng. Dâri bhunga, bân arè karo malot peddhâng. Tentara-tentara Islam bâdâ tora sè bisa èbhidhâ'aghi bân tentara sè laèn Islam. Laksana mawar èbhidhâ'aghi bân daun salam. Mirip daun salam bi' daun mawar. Coma bhidhâna, mawar mengandung keharuman, salam tadâ', kèng ropana bhâi padâ. Harum imanna tentara Muslim jhâu bi' tentara-tentara sè laèn. Ghun sè peddhâng peddhâng. Tentara bân arè latihan peddhâng. Sampè' Kanjeng Nabi è dâlem syarè'at nyonnataghi orèng bâlâjhâr nompa' jhârân bân bâlâjhâr mamana. Makè lomba ollè. È la kabudi mungkin kiyassa bânnè nompa' jhârân, pola nompa' motor tank neng la ta' jhârân ta' èghuna'aghi, nompa' pesawat perang. Iyâ bânnè alatè can-ancan, alatè nèmbak. Lambâ' bi' Kanjeng Nabi soro alatè. Nga'-bhunga'na tentara Arab. Iyâ, jhâ' 13 taon aperrang 27 kalè. Ajhâlâmperran mayyit, èkabur lebur. Sè peddhâng syahid, syuhada. تهدي إليك رياح النصر أسراهم، فتذيب الصحراء في الأكمام كل كم. تهدي, anuduwaghi. إليك, dâ' ka sampèyan, رياح النصر, ponapa anginna kamennangan, نصرهم, dâ' ka bâuna abtal. فتحسب, maka onèng sampèyan. فتحسب, maka onèng sampèyan, lang-mèlang paonèng, الزهر, dâ' ka kembhâng, في الأكمام, sè bâdâ è dâlem kantongnga kalambhi, كل كم, dâ' ka orèng sè bângal, dâ' sabbhân-sabbhân orèng sè bângal. Dâri semangatta tentara Muslim, bân dâri hebatta è dâlem paperrangan, aroma kemenangan selalu terdengar. Padâ bi' kantong, padâ bi' kembhâng sè errep è dâlem kantongnga orèng sè bângal. Dhâddhi tentara Islam di mata masyarakat selalu padâ ngèbâ kemenangan. Islam selalu menang. Dhâddhi aroma kemenangan èkaandi Islam selalu èkèdhing bi' orèng-orèng, bi' masyarakat. Anapa? Semangat perrang bân hebat perrang. Laksana mawar èkantongè, pagghun bâun èkèdhing kalowar. Laèn bi' bhunga salam. Makè sabâ' è lowar ta' abâu. Dhâddhi, nazam تهدي إليك رياح النصر نصرهم، فتذيب الصحراء في الأكمام كل كم, aghâmbhârraghi situasi neng è Madinah. Semangatta tentara, hebat tentara, selalu mengeluarkan aroma kemenangan ka orèng-orèng sè bâdâ neng è Madinah. Bahkan di luar Madinah. Dâremma modella, wah, jaya, jaya, Islam rè jaya. Tènèng labân satèya. Coba sahabat bân arè kan sè peddhâng. Mon aperrang, marèngès. Satu kali ocolan peddhâng mesti marècèthak. Selalu tercium bau kemenangan. Makè èkantongè. كأنهم في ظهور الخيل تربا من شدة الحزم لا من شدة الخصوم. كأنهم, kantha tentara, tentara Muslim. في ظهور الخيل, sè bâdâ è dâlem bânnya'-bânnya' tengngan jhârân. تربا panèka bu-tombuwân sè tèngghi. تربا panèka bu-tombuwân sè tèngghi من شدة الحزم, dâri sangeddhâ sekkenna bhâdhân, لا من شدة الخصوم, Bhunten bânnè dâri sakkenna sabâ. Fa annahum, ta' kantha tentara Islam, fi dhuhuril khaili, sè bâdâ è dâlem bânnya'-bânnya' tengngan jhârân, ta' kantha nabturuban panèka bu-tombuwân sè tèngghi, min syiddatil hazmi, dâri sanget sakkenna bhâdhân, la min syiddatil khusumi, bhunten, la min syiddatil jusumi, la min syiddatil huzumi, bhunten bânnè dâri sanget sakkenna sabbu. Pasukan Muslim ketika menunggang kuda, entar aperrang, pan-bârâmpan èbu pasukan, nèka persis bi' rebbhâ bu-tombuwân sè bâdâ è tempat tèngghi, kè agoyang è attas. È bâbâ ta' sèngsèr. Dârin bagus panompa'an jhârân, dârin terampil. Dhâddhi, èjhilingngaghi di jarak jauh persis bi' undhâ'ânna bu-tombuwân è ghunong ètembung angèn. Coba agoyang è attas. Akar ta' aghuliyân. Ma' sekken ghâllu, sekkenna bhâdhân bânnè sekkenna sabbu. Napa maksodda? Sekken ghellâ', sekken ghellâ' bânnè kèng èekkat bi' talè, tapè èekkat kalabân iman. Karna ikatan iman sè kowat, makè tèng-bhântèngngaghi ta' ducol, gara-gara sè paddhâng sowarghâna syahidah. Ya. Nèka tentara. Malah bâdâ riwayat, bâdâ sahabat teppa'na perrang nè sampè' sanjhâtana kala orèng, kala. Di-budina bettessa kennèng peddhâng. Dâri ta' nemmo sèkep, bettessa kala. Èghâbây ghântèn peddhâng. Dârâ sampè' ajhâri ghâlâjhir, pagghun ghi' aperrang. Ta' mongkèn mon bânnè dorongan iman, mon karo engko' matè. Karna iman ghi' ngabi' sabidhâk orèng. Ètokol bi' bettessa. Bi' bettessa dhibi'. Peddhâng la èkala orèng. Dhâddhi bettessa dhibi' èpanangkès, bettessa dhibi' èpanokol. Sampè' ngabi' sabidhâk orèng. Dhâddhi sekkenna bhâdhân è bâkto negghâr jhârân, bânnè kèng polana sè ètalè. Tapè sekkenna bhâdhân bânnè sekkenna sabbu. Urusan tako' labu ta' èbâca. Naè' ghunong, toron ghunong. Abu, jhâ'. Dâri Madinah ka Badar, 100 kilo lebbi. È bâkto perrang sè ajhârânan nèng sakonè'. Sè laèn jhâlân soko. Èbâca jhâlân soko. Dâri Madinah ka Badar 100 kilo lebbi. 100 saghâmè', kan. Ara kèra di Madhurâ ka Gresik. Padang pasir, bâdâ AC, tadâ' perbekalan korang. Sè bângalla jhârânan kasorang. Amoso, Islam moso sanget mateng, tentaran mateng, perbekalan cokop. Bân lakar la bellis, pola nyambâ' bi' pasukanna Kanjeng Nabi, konè-konè pasukan di Mekkah padâ dâteng kabbhi. Terjadilah Perang Badar sè sangat menentukan. Kalah. Ya, jhâ' ta' èbhânto malaèkat. Mènè 3000 minal malaikah è Qur'an, tapè ghuna maca ahli tafsir, lakar sè èpatoron malaèkat 3000, kèng berkembang sampè' dhâddhi 5000 ketika perang berkecamuk. Coma Kanjeng Nabi sè ngaghâli. Kanjeng Nabi sè ngaghâli. Padâ bi' Kanjeng Nabi sè Uhud. Orèng la yakin kabbhi, bât sahabat, "Duh, Rabb, sèdhâ ongghu Rasulullah." Iyâ, bâri' sè molè. Jhâ' iyâ, mon Kanjeng Nabi la tadâ', duh, sapa sè èbhilâ rèya? Mon ta' kèra Abdurrahman bin Auf, napa sè Kanjeng Nabi pas muncul. Bukan luar biasa. Duh, ghi' odi' Rasulullah, ghi' odi'. Kanjeng Nabi pas akobân, jhâ' sa'-kassa'. Teppa'na akobân ètemmo bi' moso, adâ' apa èdur-guludur. Sampè' pecca bâbâjâna Rasulullah. Tarat qulubul ida min ba'sihim faraqan, fama tufarriqu bainal bahmi wal buhumi. Tarat melayang, ngabbher. Qulubul ida, ponapa bânnya'-bânnya' atèna moso, min ba'sihim, dâri serrangan abtal. Serrangan tentara, faraqan, takon. Fama tufarriqu, maka ta' bisa abhidhâ'aghi sampèyan. Fama tufarriqu, maka ta' bisa abhidhâ'aghi sampèyan bainal bahmi, è antara embi' sè bhughâng, wal buhami, bân è antara orèng-orèng sè bângal. Bân è antara orèng sè bângal. Ketika terjadi peperangan neng Mekkah, neng Madinah, atèn moso nèka selalu melayang. Ta' menentu, dhurin tako', min ba'sihim, dâri serangan pasukan Muslim, faraqan, takon. Sampè' fama tufarriqu bainal bahmi wal buhami. Sampèyan ta' bisa membedakan ka moso ghellâ' èantar ambi' sè bhughâng bân tantara sè bângal. Artèna kapan èserrang bi' pasukan Islam, tantara sè engko' tadâ' bhidhâna bi' embi' sè bhughâng. Buruwâ kabâr, padâ bingong, ta' kacèng bi' embi'. Padahal tantara terlatih. Bâgiyân ngal-bângalla ngop-nyelongop tadâ' bhidhâna bi' embi'. Bi' embi' sè bhughâng. Embi' mangèdhing sowarana macan asalap-sabân, padâ orèng bângal katemmowan bi' tantarana Kanjeng Nabi. Padâ ru-taburu. Sampè' ta' bisa èbhidhâ'aghi èantarana embi' bân orèng sè bângal. Atèna la padâ takon. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في أحجامها تجم. Dhinèng pasèra-pasèra orèng takun panèka bâdâ برسول الله, dâ' Rasulullah, نصرته ponapa mèntana tolong orèng. إن تلقه lamon nemmo dâ' ka orèng, الأسد ponapa bânnya'-bânnya' macan في أحجامها è dâlem lèbunna atabâ sarangnga macan, تجم. تجم maka ajâgâ ponapa usud. Sèra-sèra orèng mènta tolong dâ' Ghustè Rasul, padâ bi' orèng sè mènta tolong dâ' ka macan teppa'na ngerremèn budhun. Jhâ' ganggu mon tang ommat. Jhâ' pasossa mon tang ommat. Padâ bi' macan ajâgâ budhun Rasulullah ka bâ'-abâ'ân. Padâ bi' ajâm ngerremèn ajâgâ pètè'. Malarat sè nemmo ajâm alabân ka manossa, napa polè ajâm binè', makè ajâm lakè' buru. Katemmowan bi' orèng, parajâ ajâm lakè', katemmowan bi' orèng nyèngghâ. Kèng mon ajâm ngerremèn, adâ' ajâm ngerremèn lakè' binè', mon èganggu ngabir sè nembung. Bi-lebbi macan. Yâ orèng macan mangkè ta' ngerremèn budhun, la kongakana kacèthak. Hei. Wah, ngerremèn budhun, santer. Lobâr. Rasulullah ajâgâ ommaddhâ laksana harimau ajâgâ ana'na è dâlem sarangnga. Lèbât syarè'at. Oh, aman, tako' Kanjeng Nabi, jhâ' sakèng pètoro. Kanjeng Nabi penuh tanggung jawab. Jhâ' la Rasul. ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم. Ta' nèngalè sampèyan من ولي dâri kakasè, غير منتصر sè ta' katolong, pasèra kakasè. به kalabân Kanjeng Nabi. ولا من عدو bân tadâ' dâri moso, غير منقسم sè ta' rosak ponapa moso. Sè ta' rosak ponapa moso. Tadâ' kakasèna Kanjeng Nabi sè ta' èbhânto, bân tadâ' moso sè ta' èancor bi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi, أشداء على الكفار رحماء بينهم. Sè ancor bânnè urusan fisik malolo, èancor mèssèna, èancor ajaranna. Fisik dibudi. Kecuali dengan keadaan terpaksa, kata è Perang Badar kan, sè rok-ngèrok adâ' la ka rèng kafir. Bâdâ informasi ka Madinah bahwa hartana orèng Islam, bâgiyân sahabat-sahabat Muhajir adâ'. Muhammad buru satèya. Pèrèng bi' Kanjeng Nabi. Èkèdhing adhâghâng ka Syria amba'. Orèng 40. Ècegghât neng Badar. Kèng kabhendherrân pimpinna èngghi sabâlâ'ân bi' Kanjeng Nabi. Sabâlâ'ân. Akhèrra èngghi pangondhiyaghi orèng pabânnya', terjadilah Perang Badar. Dhâddhi, kèro-kèro Perang Uhud la kakè èongghâi. Kanjeng Nabi bâdâ è Madinah èongghâi. Ghâlân sempat Kanjeng Nabi nyabâ' posisi tentara. Perang Hunain padâ. Perang Hunain Kanjeng Nabi ghi' ta' bertindak. Coma è Mekkah la èkollè kabbhi bi' Kanjeng Nabi. Bâgiyân Kanjeng Nabi 15 arè dâri perang, dâri kemenangan Mekkah, la pas bâdâ kabhâr, jhâ' Bani Tsaqif mangkèn siap-siap. Kèng ta' nyerang kaadâ', ta' bângal ka Kanjeng Nabi. Coma mon bâdâ pasukan Islam ma' soro sarghep. Soro dhuli ocol, tapi posisi rebbhu'. Pas kabhendherrân pasukan Islam sobbhu. Maso' èbâjâr. Sèttong orèng mon Rumat nyaman, tentara Rumat. Rumat è palempar. Bisa ngobâ sèpan bârâmpan polo jhâ' posisi atas. Ngancan dibâ bâdâ remma jhâ' di Apa bânnè ghunong, nong Seramba. Pas ghun nyotta panas, cellep. Dhâddhi mon di attas ngontallaghi bâto rajâ kan nyaman maghi. Di bâbâ nga' bârghâm ta' kadhâpa' saparapat dhâkka. Dhâddhi imma matè, imma ngala. Tapi masih kemenangan di pihak sareng orèng Islam. Tadâ' kekasèn Kanjeng Nabi sè ta' tolong, bân tadâ' mosowan Kanjeng Nabi sè ta' èancor. "Walan tara min waliyyin ghaira muntashirin bihi wala min aduwwin ghairi munqasim." Ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallaitsi halla ma'al asybali fi ajami. Ahalla. Maneng-enneng Kanjeng Nabi, ummatahu, dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi, fi hirzi millatihi, è dâlem ajâgâ aghâmana Rasul, kallaitsi akantha macan, halla sè neng-enneng macan ma'al asybali abhâreng bânnya'-bânnya' budhu'en fi ajamin, è dâlem bengkona macan. Halla neng-enneng Kanjeng Nabi, sè neng-enneng ponapa macan, ma'al asybali abhâreng bânnya'-bânnya' budhu'en, budhu'en macan, fi ajamin, è dâlem bânnya'-bânnya' bengkon macan. Kanjeng Nabi menempatkan ommaddhâ è dâlem ajâgâ aghâmana, padâ bi' macan ngep-kebbhin budhu'en è dâlem sarangnga. Ommat nèka bi' Kanjeng Nabi, è dâlem alaksana'aghi missina Kanjeng Nabi, èkep-kebbhi bi' Kanjeng Nabi, padâ bi' macan ngep-kebbhin budhu'en neng è sarangnga macan. Secara fisik, èngghi. Secara aturan, èngghi. Matèna orèng dibunuh, harus kisos. Ngèco' dâpa' ka bâtessa, ketthok. Ngèco' polè, ketthok sè kacèr sokona. Ngèco' polè, tanang sè kacèr, ngèco' polè, soko sè kangan. Mon orèng marosak èlong orèng, wal anfu bil anfi, wal ainu bil aini, wal udhunu bil udhun. Ajâgâ ommaddhâ, ajâgâ ommaddhâ kalabân aturan Kanjeng Nabi. Sopajâ manossa ta' bentrok, è dâlem Islam bâdâ nyamana akad. Bâdâ è dâlem syariat. Bâdâ akad jual beli. Urusan dhunnya. Bâdâ akad qirad. Bâdâ akad injhâman. Bâdâ akad sewa. Sè sanget penting, bâdâ akad nikah. Napa akad nikah digelar bi' Kanjeng Nabi? Untuk menciptakan ketenangan dan keamanan neng bumi. Kita dilindungi kalabân aturna Kanjeng Nabi. Coba, pas tadâ' akad jual beli. Rèng Jhâlâu terro ka rèng Jhârâjâ. Iyâ kodhu ngèco'. Mon ta' ngèco' ta' terrosan. Dâremma carana? Mon terro amanna, syarè'at terro mènta. Èberri'. Bâdâ akad polè. Aotang. Ta' èberri', ènjhâm. Oh, ta' ollè, ta' ollè ngènjhâm kacang. Dâremma carana? Oh, belli. Ta' andi' pèssè. Mènta, ta' èberri'. Aotang, ta' èberri'. Mon terro amanna, molè. Aman, kan? Ini pas rongkè' tengnga malem. Mon rongkè' tengnga malem berarti melanggar dari penjagaan Rasul. Bisa jadi tuan rumah, bisa jadi malèng sè togel. Èlèndengin kalabân akad. Sampè' bâdâ akad, bâdâ hokom lukoto. Wah, detail. Tadâ' marè Islam. Makanya Nabi adhâbu, "Bu'istu bil hanifatis sahlatis samhah." Rawahu Tirmidzi. Yang Nabi engko' èotos ka alam dhunnya rèya ngèbâ aghâma sè èkasennengngin orèng, manyaman ka orèng. Bis samhatis sahlah, ghâmpang. Tadâ' rèpot, ya. As-samhah, toleransi. Adâ' ketat, adâ' tang aghâma rèya nyaman. Malah hubungan di antara rèng towa ka ana', ana' ka rèng towa, tarètan, cè' èjâgâna. Hubungan marè sè mahram ka luar mahram, pokok bhâlâ. Marè nèka bhângsa. Marèn nèka sampè' ka perikemanusiaan. Kor orèng kodhu bhâghus, yâ. Oh, jhâ' la orèng ta' padâ bi' tang aghâma, hebat èsènggung. Ta' bhâghus sè ta' èbâghi bi' Kanjeng Nabi. Ta' èbâghi. La-mala mon bâdâ rèng kafir ngorok salam, sampèdin mar-samar enga' salam kèya, kor jhâ' jâ-kajâ. Orèng mara ta' tersinggung, "Assalamualaikum." La jelas yâ rèng kafir, "Waalaikumsalam." Kan padâ bi' "Waalaikumsalam" kèng samar. Nèka Kanjeng Nabi anjurraghi, "Assalamualaikum," orèng kafir pamana. "Waalaikumsalam." Bâka-bâkaèl mala ta' ètemmo. "Assalamualaikum, salam untuk sampèyan." Sè ngorok rèng kafir, "Waalaikumsalam." Bâ' Madhurâ, "Ghi, sampèyan mandhâr kennèng racon," misalnya. Tapè masamar. Mon laèn akidah. Dhâddhi toleransi cè' jâgâna bi' ajunan Rasul. Dhâddhi Islam aghâma sè sanget èkasennengngè orèng. Padâ ajâgâna, sapanèka jhughân. Rèng lakè' bi' rèng binè'. Ini kebutuhan. Kebutuhan biologis ya, rèng mangkèn. Rèng lakè' mesti lebur ka rèng binè', rèng binè' mesti lebur ka rèng lakè', èpasangè bi' Allah. Kèng èpasangè, ta' dhusa, ta' dhusa sakalè. Jhâ' anu bâdâ, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah." Satengnga ditandhân Allah Maha Kobâsa. "An khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Min anfusikum, ay min nafsikum. Bi' engko' èpajhudhu orèng padâ orèngnga, litaskunu ilaiha, ma'lè padâ endâ'. Nèka bânnè dalil sakinah mawaddah, litaskunu ilaiha. Emban ma'lè endâ', sè lakè' endâ' ka sè binè', sè binè' endâ' ka sè lakè'. Ghâlân padâ orèngnga, bi' engko' èsettèl. Dhâddhi rèng lakè' katemmo rèng binè' lebur, rèng binè' katemmo rèng lakè' lebur. Kèng èpasangè bi' Allah kaangghuy melanjutkan generasi-generasi manusia. La daya tarik bi' Allah èpolaghi, tegangan la karè patèngghi, sopajâ bisa ngalahèrraghi ana'. Bukan bahaya. Mon tegangan tèngghi, la padâ bi' lampu. Mon pas voltasen, bu, odi' rèng 50, ta' odi', ta' mangkat. Mangkana 220, kèng jâgâ dhibi'. Di samping manfaat kala', bahaya jâgâ. Mangkana, jâgâ'ân pertama, turun tangan dhuli syarè'at. Tegangan jâ padâ tèngghi jâ, rèng lakè' bi' rèng binè'. Turun tangan, dâ' remma carana. Auratul mar'ati indal ajanibi jami'u badaniha. Kan kaangghuy abuntu. Aurat rèng binè', mon aporong bi' rèng lakè' laèn, sadhâjâna bhâdhân. Anapa mè' sadhâjâna bhâdhân? Polana bi' Allah sadhâjâna bhâdhân èpasè magnet kabbhi. Jhâ' sakècèthak ta' èberri'i magnet, obu' ta' nabu topoèn. Nah, mangkana jami'u badaniha. Coma kalè darurah mon mata soro jhâ' topoèn. Dhâddhi tojjhuwân ta' tekka hajhât orèng bâbâ. Dâlângnga pocong bâ mon makè la jâgâ aurat, ta' nèng kalowar dâri roma. Nah, alamat dâ' sè amodâ'aghi polè, ya, sè biyasa èterrangaghi, ollè untuk tanang, duwâ', bân mowa bukka' ta' masalah. Tapè sabâgiyân kaul dâri Syafi'i, bânnè Asy-Syafi'i. Mon madzhab Syafi'i secara total ghâllu madzhab, dhâggi' bâdâ kaul-kaul ashab Syafi'i. Wa qila la yahrumu, èdhâbuwâghi ulama, la yahrumu, ta' haram mokka' mowa bân tanang duwâ', li anna qaulahu ta'ala, "Wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha," mufassarun bil wajhi wal kaffain. Polana dhâbuna Allah ètafsir kalabân tanang duwâ' bân mowa. Pas èpaterrang polè, "Wa la ba'sa taqlidu bil qauli tsani, la siyama fi hadzal zamani alladzi katsura fihi khurujun nisa'i fit turuqi wal aswaq." Ta' anapa noro' pendapat sè nomer duwâ', bukka' mowa bân tanang duwâ', kong-langkong zaman mangkèn rèng binè' la biyasa kalowar ka bâ-sabâ, arao, manjhâ, wal aswaq, padâ bâlânjhâ ka sar-pasar, bukka' mowa ta' arapa, noro' sè dhâmmangan. Nah, nèka syarè'at toron tangan. Lah, mon terro bebas, ghâmpang syarè'at toron tangan, nyaman akdun nikah, bhândhân nèng lèma', sèttong zaujun, zaujah, wali, syahidani, ijabun wa qabulun, qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur wa raditu bih, bebas. Syarè'at aman. Amon pas rèng binè' ta' ngangghuy akad nikah, wala lebbiyan bi' tokar ajâm bân arè. Sè mennang sè andi' binè tin-raddhinan, bânnè binè. Andi' rèng binè tin-raddhinan. Pèssè bânnya', abâ' bângal, bhâlâ bânnya', penca' mapan, kolè' tegghu, abâ' rampè bâgi 30 bighi'. Bâgiyân sè ta' sehat, pèssè ta' andi', bhâlâ dil-endin, abâ' ta' andi' penca', kolè' powa, ora' ta' sehat, jhâ' sampè' negghu' rèng binè', ghun nyeddhing lagi bâburu bi' sè bângal. Mangkana syarè'at toron tangan, kan ibanti qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur wa raditu bih. Binin secara syarè'at. Ganggu. Mencol ya, dah. Dhâddhi aghâma alindhungè alebbiyân bi' macan, alindhungè budhun. Adâ' kor la toro' aghâma, aman, aman. Maka salah satu tujuan dari syariat, hikmah syariat adalah maslahah yang kembali kepada manusia itu sendiri. Nèka aghâma Islam. Artèna jhâ' modern kor la toro', aman. Jhâ' kèng ta' atoro'. Kadhâng abâ' niyat atoro', salajân ta' atoro'. Abâ' la toro' Kanjeng Nabi la ta' ngècowan, sapè èkala' orèng. Abâ' la toro' Kanjeng Nabi, sepèda èkala' orèng. Tapè itu pun syariat bâdâ. Mon èkala' orèng bâgi, dhâddhina la bhâr-sabbhârân bânnè pas sanèka. Artèna kodhu ta' èbâgi. Kèng carana èator, dâ'-adâ', kan bâdâ neng kètab. Mon bâdâ soyal-soyal nga' nèka, èsoro mènta tolong. Adhu, jhâ' Madhurâna. Eh, malèng, rampok. Ta' mungkin bâdâ orèng èsoro alabân ngangghuy tangan kosong. Kedua, bi' tekken. Buru ta' mungkin, jhâ' abâ' la bi' dhibi'ân tengnga alas. Yang ketiga, apa adanya, andi' takabhuwân, ocol takabhuwân. Oh, mon ètartib sanèka la matè dhibi'. Ghi' atuwadâ orèng, "Lu, lu, lu, malèng, jhâ' andi', lu, jhâ' andi', jhâ' kèng toro' agilir." Bânnè sanèka sè èmaksod, sikon. Dhâddhi mon la sajhâjhân ta' mungkin abâ' la bâdâ è tengnga alas, karena towat ta' mungkin bâdâ ngèdhing. Alabân bi' tanang ta' mungkin. Trong-penthong la ta' nemmo, sè bâdâ takabhuwân ocol. Matè, syahid. Mennang, ghânjhârân. Kor atoro' teppa'an bhilâ abâ'. Kèng mon bisa, dhunnya nèka ta' larang è dâlem hokom makè èleppas. Èleppas, ta' dhusa. Kecuali kehormatan. Tarètan binè' èganggu orèng, wajib èbhilâ sampè' matè. Binè' teppa'na èganggu orèng, wajib bhilâ sampè' matè. Karena dhunnya upamana nemmo kasempadhân, la dinah tèmbhâng tadâ' tang lè'èr, la abi'. Ollè. Tapè hormatan harus sampè' matè. Dhi' andi' tarètan ganggu orèng, penjahat diperkosa, pas buru, dhusa rajâ. Dayus atau keluarga. Dayus kowa kopèngnga tèpès. Kopèng tèpès, ghulâ nyambi kopèng tèpès doang. Kan binè' nèka kala orèng nyadâ, bâ neng ta' kèng kopèngnga tèpès. Tapè sè bi' kolèn bhâbâng. Lu jhâ' rèng ta' bângal pas dhâddhi bângal dhibi', orèng nèka mon la kadhung terdesa. Sampèyan bâdâ tengnga alas, tadâ' bhâlâ sakalè jhâu bârâ' jhâu tèmor. Rampok katello. Buru ta' ngennèng, lè bângal ngombâr. Ngombâr kèma? Bângal ngombâr dâri katerdesakan. Nah, polè ngèbâ thong-penthong, makè ta' bângèbâ tetep alabân salè-ollèn. Karena abâ' pon la kadhibi'. Binè ghântèng orèng bhâi sakalangkong. Iyâ laghi bâtang binè, kok binè polè, cocok laku lakonè. Di aghâmana Kanjeng Nabi, subhanallah, alindhungin ommaddhâ padâ bi' macan alindhungin budhun. Aman. Dhâddhi orèng akad nikah, jual beli, kabbhi bâgiyân akad-akad. Sampè' akad sangat detail. Masalan, tako' kasta. Bhârâng mon ta' paddhâng, bâdâ carana. Akad salam, akad tempa, bâdâ carana. Mangkana mon alam ghi' bâdâ, fakè ta' kèra ambu sè ngokomèn kabâdâ'ân. Sebagai pelengkap, bânnè pelengkap. Sebagai, napa ghi? Èngghi ujung tombak dari syariat. Syariat nèka Quran bi' hadis, ya. Ya, pokokna aman, Pak. Kadhâng orèng mon nemmo pas ngangghuy dhibi'. Huh, ngèco' haram, nemmo haram, bilâ kèra sè halal. Dhunnyana orèng mon nemmo. Adâ' apa-apa yoso neggu' tombak, nemmo è makam. Bâddhân kaèn potè. È makam engko'. Ah, marè son-son teppa' malem Jum'at. Dinah orèng jejjer ka iyâ. Lu koto. Adâ' bhuju' pas nyabâ' bessè towa. Apa cè' pokon polana nemmo tombak è attassa bhuju' dinah orèng palèng jejjer. Lu koto wajib èomommaghi. Jhuli bhuju'-bhuju' rèpot parlon dhibi' ta' dâlâ ngobu bessè towa. Mon kèng ngejjhân ngerrep neng tempat-tempat sè angker, èngghi bâdâ kètabbhâ. Mon kèng bhuju' dâlâ ajhulâ'aghi kerrès dâri dâlem makam. Mènta polè kalagghuna juwâl. Noko sossa orèng apa. Bi' en kaènna ghenna'. Jadi mon ka syariat kadhâng bhendher, sala sangko bhendher. Bâdâ kadhâng. Nèka belliyaghi ghi' ghâman. Nèka ghi' belliyaghi matan sello'. Nèka ghulâ ta' ngobângè. Ollè ka'emma, ngèco' dinembah lambâ'. Panèka rèn-karèn. Topan ghulâ sanèka. Pasar Sampang ghi' ta' èobâ lambâ'. Oh, bâdâ orèng. Nèka terros belliyaghi. Napa? Nèka bâto. Nèka bânnè ollèna ngobângè ghulâ. Laèn nemmo, apa bânnè? Ngèco' dinembâ ghulâ lambâ'. Nèka rèn, abâ haram, pabâli, pabâli haram. Sèngko' èbelli ngarapalan sè ollèna ngèco' dinembân. Padahal bi' syarè'at èpakowa. Jadi tirkat sè wajib faraid. Kantongan ka pasar pas cè' pokon, sèngko' bhâi kala' ngara. Sèngko' bhâi bâri' ajutan. Sè orèng bhughâng la bânnya' matè karè ter-pènter bhâi kang bhughâng. Haram, haram. Kadhâng napa bherreng hèlap entar. Dhuli-dhuli nèka teppan dâteng hèlap. Dhuli sadhâjâ pèssè. Bhâjjhrâ sampèyan nèka karabuwân nèka teppan hèlap bi' bhârengnga. Adhu, haram, ma' abelli ka orèng hèlap panèka. Nèka mahjur alaih mètorot fikih. Haram. Mala kaulâ bherri'â, bherri'â ka sampèyan bhâi, ta' bherri'â ka orèng ghilâ panèka. Orèng mon èrang akal, akal ta' ghenna', èrè-bherri'â kan ta' ollè. Can dhibi' pan-tepan hèlap, sèngko' dhuli aberri'. Ta' rèng mon orèng sè cè' bhughâng, sè la bânnya' ghering, orèng sè bhughâng, karè res-bâres. Sè pènter karè res-bâres. Dhâddhi mon bâdâ orèng lap, moh, lap, bâdâ sè ngater dhuli berri'. Kaulâ pala berri', berri' ka sampèyan bhâi. Haram aberri' ka orèng èlang akal. Nèka mahjur alaih. Bâlâi malè. Kafaka bil ilmi fil ummiyyi, kam jaddalat kalimatullahi min jadalin fihi wa kam khasamal burhanu min khasimi. Kam jaddalat, bânnya' amosoèn. Kam jaddalat, bânnya' amosoè. Kalimatullahi, artèna amujadalah. Ponapa bânnya'-bânnya' kalimat Allah. Min jadalin, dâri bânnya'-bânnya' orèng sè amujadalah, sè amosoèn, fihi, è dâlem man. Wa kam khasama, bânnya' amosoèn, al-burhanu, ponapa dalil, min khasamin, dâri bânnya'-bânnya' orèng sè sanget amosoèn, sè sanget amosoèn. Artèna kalimat-kalimat Allah, ajaranna Kanjeng Nabi, ajaran Islam, nèka bânnya' sakalè mosona. Bânnya' sè amujadalah. Berargumen. Ngaddu argumen nyanterna kalimat Allah bân kalimat orèng kafir. Bân bânnya' dalil-dalil sè amosoèn dâri orèng-orèng sè sanget amosoèn. Artèna, kalimat-kalimat Allah sè èbhâkta Kanjeng Nabi bânnya' sakalè sè amujadalah, segghut sakalè ngajhebbhi debat, mujadalah debat, bân bânnya' sakalè dalil-dalil sè bânnya' nyangghâ, bânnya' nyangghâ. Tapè ta' parna gagal bân ta' parna kala. Sabâb bânnè urusan kala mennang, tapè urusan kala bân bhendher. Baik akidah, syarè'at. Tapè sajân kabudi, kabhendherran sajân paddhâng. Lambâ' Indonesia lakar la bâdâ neng KUHP. Pembunuhan secara sengaja, nèka maksimalla ancamna hukuman mati dan seumur hidup. Mon seumur hidup pernah dilakukan. Taon berapa ya? 80 sampai 90. Bâdâ kelompok kerja di daerah aberri' semacam kursus neng Pondok Jerangman. Waktu kaulâ ghi' dhâddhi kapala dâ'-adâ'. Nèka bahas bahwa nyaman pokja, kelompok kerja. Hukuman mati lakar bâdâ neng pasal, neng KUHP. Coma tidak pernah diterapkan di Indonesia, rang-rang. Waduh, lambâ'. Anapa? Èangghep terlalu ekstrem. Terlalu berrâ'. Padahal Al-Qur'an molaè lambâ'. Kisos-kisos. Berarti secara tak langsung tak cocok Qur'an, terlalu berrâ', terlalu kejam. Èkhala'aghi tok Qur'an, èkanggep Islam panèka kejam. Kethok tana sabhârâng. La sedheng situasi nga' mangkèn hukum mati biasa dilakukan. Nyelekè' ka Qur'an. Kan dhâggi' dhâmmangan Qur'an tèng kabudi. Dhâddhi, kam jaddalat kalimatullahi min jadilin fihi wa kam khasamal burhanu min khasimi. Sè lambâ' èkoca'aghi ta' nyaman, mangkèn nyaman kabbhi. Narkoba mangkèn bâdâ hukum bunuh. Bânnè hukum matè, bânnè hukum bunuh nyatana. Dengan ketentuan sanèka-sanèka. Lambâ' orèng mabu' bi' Qur'an kèng èsoro tokol 40 kalè. Sakalèyan, Pak, metto nang-konang. 40 kalè, bânnè pècot è attas kaltes. Èngantèng meccot sapè. Nyaman dimma karo kèng pècot è sina 100 kalè. Èpatalbu ngakolèt sakalèyan. 100 kalè. Èko cè' kejjem, tingka budi dâ' remma. Narkoba okom matè. Mè' kejjemman bi' Qur'an tingka budi. Lambâ' mè' koca'è Qur'an sè kejjem karo kèng meccot 40 kalè. Bâdâ ulama sè ngoca'aghi, sè adhâbuwâghi 80 kèng rang-rang. Bânnè 40 orèng mabu' iyâ kodhu 80. Anapa mè' sampè' 80? Soalla orèng mabu' kenceng cam-nyaracam, kenceng adâ'wân orèng dhâr-bhendhâr, orèng adâ'wa, orèng kan 80 tokolna. Papadâ 80 jiyâ sè padâ jiyâ kenceng cam-nyaracam. Abu, kajâ' kritikan, ghi buru la 80, la tao kali. Ghi kritikan Islam terlalu kejam. Maka Imam Busiri mulai tahun berapa? Abad 12 mengeluarkan jadalat, "Kalimatullahi min jadalin fihi wa kam khasamal burhanu min khasimi." Ma' kalemma Islam sing budi. "Kafaka bil ilmi fil ummiyyi mu'jizatan fil jahiliyati wat ta'dibi fil yutumi." Anyokobhi endâ' ka sampèyan bil ilmi, kalabân ilmu. Bil ummiyyi, è dâlem orèng ummi, ummi kowa buta huruf, mu'jizatan, mu'jizat. Kafaka nyokobhin Kanjeng Nabi kadâ' sampèyan. Kafaka nyokobhin Rasulullah kadâ' sampèyan. Bil ilmi, kalabân ilmu fil ummi. È dâlem orèng ummi mu'jizatan, mu'jizata. Fil jahiliyati, sè bâdâ è dâlem jahiliyah. Wa ta'dibi, bân pendidikanna. Wa ta'dibi, bân pendidikanna fil yutumi, è dâlem bânnya'-bânnya' ana' yatim. Fil yutumi, è dâlem bânnya'-bânnya' ana' yatim. Maksodda, cukup sebagai mukjizat dari Rasulullah. Beliau adalah orang ummi dalam urusan ilmu, buta huruf. Juga pendidikan, beliau adalah anak yatim. Sala orèng budhu ta' toman asakola Kanjeng Nabi, sè maksod budhu buta huruf. Sala sapanèka odi' neng jaman jahiliyah. Abad ke-7 neng Mekkah sangat terpencil. Sangat asing dari kemajuan. Ta'dibba sè adidi'â abah tadâ'. È dâlem kandungan 2 bulân, ummi sèdhâ teppan omor 6 taon. Èrabât bi' emba la cè' seppona Abdul Muttalib. Tidak berapa lama Abdul Muttalib sèdhâ, èrabât bi' majhâdhi' Abi Thalib. 12 taon ta' ghenna', ampon adhârâ èghibâ jhâlân berangkat dâri Siria, entara adhâghâng. Kèng abâli ro' jhâlân dâpa' perbatasan Yordan. Bâjâna pas sè la sakola, bâjâna pas sè cè' ngajhâ. Tapè pas keluar Al-Qur'an, "Kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wat ta'dibi fil yutumi." Aca' Madhurâna, mukjizat rajâ. Bâdâ orèng ta' asakola, sala yatim, bapa' yatim piatu. Yatim bi' bâ-embana. Pas dhâddhi manossa nga' ka'issa. Mukjizat menunjukkan bahwa ini adalah Rasulullah. Itu jhâ' rèng ta' asakola, jhâ' rèng orèng asakola dhâng-bhâdhângan. Karna sè matè bâriyâ, sè terro èlmona Kanjeng Nabi. Anè, Kanjeng Nabi para' wafat korang-korang bârâmpa taon. Bânnè bârâmpa taon, ta' sampè' taonan. Kanjeng Nabi sempat ngèmpo' para sekretaris, tokang nulis Qur'an. Sè Qur'an kan ghi' abuy-talabuy bâdâ è kanthongan. Sè la tolès ka bâto, taolang, lain sebagainya. Lo' Qur'an apa polong, yâ? Apa polong kabbhi. Sè toronè anu lambâ' ro, teppan anu èmaos bi' Kanjeng Nabi. Sabâ' dinna', terros setel, yâ. Dhâddhi 114 tompo'. Pas dhâddhi soradhân Al-Fatihah sampè' An-Nas. Kan 114 sorat. Mè' apal mon bânnè mukjizat. Torè ghuli sampèyan aghâbây syi'iran-syi'iran ca' Madhurâ, bâ. 10 bait, pas kanthongè, pas bâca, por ghellâ' ngarang dhibi' ta' apal. Padahal ngarang dhibi'. Kanjeng Nabi 114 sorat. 6.285 ayat. 52.000 kalèma. 1.027.000 huruf. Apal bi' tempat toronna, bi' asbabun nuzul. Bânnè apal, bânnè ngapal. Mukjizat. Wa' sè toron neng anu rowa, sè toron neng qoblal hijrah, è bâdâ Mekkah, arowa peristiwa anu rowa. Arowa peristiwa Perang Badar kan toron kèya. Sabâ' nè tompo', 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 tompo'. Dhâddhi 114 tompo'. 114 surah. Mè' 30 Qur'an 30 juz, mè' ta' patè 60. Nèka berangkat asbabun nuzul dâri cakangnga sahabat. Sahabat lambâ' bân malem nè hatam Qur'an. Bânnè èmaos alèngghi, è sabâlem bhâjâng. Dhâddhi mon tahajjud sa-Qur'an bân malem, dhâddhi bilâ sabulân 30 kalè hatam èbâca teppa'na bhâjâng. Bi' Rasulullah yang berhak ghâllu. La dâ' iyâ bhâi. Padâddhi sabulân bhâi. Padâddhi 30 bâgiyân. Nah, padâddhi 30 juz. Nah. Kanjeng Nabi hafal. La-mala bânnya' èlmo Kanjeng Nabi sè èpatoro' ka Sayyidina Ali, sè èpakalowar ka orèng bânnya' tentang Qur'an, tako' orèng ta' kabâbâ. Ngoca' bânnè mukjizat. Qur'an mukjizat. Anè Qur'an, maka ghilâ la bânnya' neng video ghulâ bânnya' masalah. Orèng bânnya' tao. Ma' pas bâdâ buku tang-tangan dâri adâ'. Tadâ' mon buku pas nang-tangan dâri adâ'. Molaè dâri adâ', la raiba fih. È Qur'an è dâlem adâ' salan sakalè. Adâ' kamang-mangan. La-mala jhung santa'an, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, fa'tu bi suratin min mitslih, wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin." Mara para sè ta' parcajâ Qur'an dâri engko'. Aghâbây, ngara' dâ'-pandâ' bhâi. Papadâ bi' Al-Kautsar neng tello' ayat. Sampè' mangkèn ta' bisa. Biyasa rèng ngarang buku, mangkèn rang-karang dhibi', tako' ka bukuna dhibi' kadhâng, tako' sala. Dhâddhi neng kata pengantar kan bâdâ tulisan, "Buku yang berada di hadapan Anda masih jauh dari sempurna, kritik dan saran sangat dibutuhkan untuk kebaikan cetakan ke depan dan terima kasih." Kowa. Ghi buku sè ghulâ ngarang bânnè, sè bâdâ è dâlem sampèyan nèka ghi' ta' samporna. Pabhâca'aghi ghi mon sala, pabhendherraghi. Ghi sakalangkong nèko. Tako' ka bukuna dhibi'. Mon Qur'an, la raiba fih, kèng madâ' congngo'. Ternyata tadâ' sala. Kanjeng Nabi ta' sakola. Èssèna Qur'an tadâ' bhârâng sè tadâ', bâdâ kakabbhi. Nyarè matematika ngalarkar Qur'an. Nyarè strategi peperangan militer lengkap. IPA cè' ghenna' è Qur'an. Ta' sakola. Sejarah adâ' karèna. Buktèna ètes bâdâ kabbhi bânnè wahyu. La buru. Kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wat ta'dibi fil yutumi. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami.